Tsawra hkum ga ai, anhte a nawku hpung masha ji ban yawng hkra hte, chyeju hte ya ndai hkying ten kaw na gaw, anhte a tsawra hkum ga ai, anhte salang Sandawng Hkaw Du a chyeju shakawn, anhte kyu hpyi lamang hpe hpang wa na matu, anhte myit masin ni hpe hkyan lajang nga ga, ngu na ja wa saw lajin mayu hku re. Ndai hkying ten hta e, anhte a ndai chyeju shakawn kyu hpyi hpawng lamang hpe kyu hpyi ap na matu, hpawng hpaw chyum ga kadun ni hti na nngai. Yawhan a laika, daw kaba 15, daw kaji 5 hpe hti na nngai. Ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai, nanhte gaw lakung lakying ni rai nga myit dai. Ngai hta noi nga nna, ngai mung dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law si wa lu ai. Kaning rai nme law, ngai hte hka jang, nanhte hpa mung n galaw lu myit dai. Anhte ndai hpawng lamang hpe Yesu Hkristu a mying ningsang hta anhte kyu hpyi ap ga. Chyoi pra, chyoi pra a htum nna, hpung shangang hpung dagu hte htani htana agrin agrau nga ai, anhte a asak madu, chyeju madu, Karai Kasang anhte Wa e, dai ni ngwipyaw ban sa ai laban nhtoi hta e, anhte Tokyo Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Hpung a nawku hpawng lamang hpe anhte hpawng de nawku la lu sai re majaw, chyeju shakawn ai. Ya matut nna, ndai hkying ten hta e, nang wa man hta e chyeju shakawn hpa law law rai nga hta na, anhte a kahpu kanau salang Sandawng Hkaw Du a chyeju shakawn ai lamang akyu hpyi hpawng hpe galaw wa na hkyan nga hkying ten daw hta e, ndai hpawng lamang nnan hpang ai ka-ang ngut kre du hkra nang Wa Kasang a rau rai nga ya rit. Ndai chyeju shakawn lamang gaw nang Wa Kasang man hta e manam pyaw, manam hawm ai hkungga hte shabyin shatai ya rit, ngu na Yesu Hkristu a mying masang gang akyu ara hpyi ap da ga, asak madu chye ru ga san de wa e. Amen. Anhte ya ndai hkying ten hta e, anhte shakawn mahkawn nambat 429 hpe anhte rau sha chyawm shakawn ga. Grai chyeju kaba sai. Kyu hpyi la mayu lam gaw, ya, nta buga kaw nga nga ai, Yangon kaw nga nga ai, kanau ni hte Malaysia kaw nga ai, kahpu langai hte kanau langai nga nga ai, shi shan lahkawng mung ya, dai hku rai na, America sa na matu galaw hkyen nga hku re, shan lahkawng a ntsa hta rai timung, Karai Kasang rau rai ya na matu, Myitkyina kaw nga ai nta masha ni a yawng a ntsa mung Karai Kasang galoi mung makawp maga bau sin na matu, Karai Kasang hte kau na ni htep hkra sak, ni htep ai hku na sak chye hkrung hkawm sa na matu, kyu hpyi rim la myit. America kaw nga ai, ai ni, madu jan na, shing ya magam bungli galaw taw sai hku re, shi ntsa hta mung, magam bungli hpe atsawm sha re na, atsawm sha re na, galaw gumhpai la lu na matu, hkam kaja na chyeju lu na matu, chyeju kyu hpyi rim la myit, chyeju kaba sai. Anhte myit mang shabawn let, akyu jawm hpyi la ga. Madu Karai Kasang Wa e, nang hta jan nna anhte shamyit jinghpyi shara lunghkrung kaga n lu saga ai. Nang chyu sha anhte hpe hpan da nna, anhte hpe madu ai Karai Kasang re. Dai ni du hkra hkrung nga lu na matu nsoi nsa jaw ya chyeju dum ga law. Na myit ningsang nga a nga u ga, na hpung shingkang galoi rai timung agring grau u ga. Nang galaw lam mahkra mauhpa lam re ngu hpe anhte hkrak sha yin la saga ai. Shawng nnan anhte shut hpyit tawt lai yubak mara hpe mung hpyi nem tawngban saga ai. Galaw ang ai hpe n chye galaw kau ai lam ni, n galaw ang ai hpe galaw hkrup kau ni mung nga na sai. Myit mang ai ging ai hpe n chye myit mang ai, myit mang ging ai hpe myit mang shut ai mung nga na sai, kyu hpyi tawngban ai. Rai timung, Karai Kasang Wa e, nang chyu sha, sumsing lamu gaw ginding aga hta tsaw nga ai hte maren, Karai Kasang myit mang ai gaw shinggyim myit mang hta grau tsaw nga ai, ngu ai mungga wa ai hte maren, anhte hkrak sha kamsham saga ai, hkap la saga ai, yin la saga ai. Anhte tsawra hkungga ai, anhte a kahpu kanau rai nga ai, Sandawng Hkaw Du hpe Japan mungdan de nang wa du shangun ai, Karai Kasang a mauhpa chyeju rai sai. Malaysia kaw gan du nna, shi a ningrum ningtau hte ngwipyaw Hkristan mayaw dinghku de la lu sai. Shi a ningrum ningtau America de du mat wa ai hpang e ya, Karai Kasang a mauhpa chyeju hte, anhte a kahpu kawa, America de e hkan du sa wa na matu Karai Kasang lam hpaw ya sai chyeju dum ai. Shinggyim masha atsam marai hte shakut yang byin na lam n nga ai. Rai timung, Karai Kasang a yaw shadawng shada da ai, Karai Kasang a shadawng shada da gaw grau tsaw ai ngu mungga hpe tatut mu lu nga majaw chyeju dum ai law. Hkam la lu chyeju hpe hti yu sawn yu sumru yu na Karai Kasang a chyeju hpe shi chyu sha n dang shakawn ai re majaw, kamsham ai hpung masha yawng hte hte myit mang shabawn let jawm shakawn shagrau na matu lam hpaw ya ai chyeju dum ai law. Ndai zawn rai nna, anhte chyeju shakawn ai nsen sumsing lamu Karai Kasang Wa man kaw hkrat hkrang u ga, manam pyaw shagu hkungga byin tai u ga, hkap la na shaman ya mi law. Laksan akyu hpyi mayu lam nga gaw, anhte kahpu kawa, Sandawng Hkaw Du, June shata praw 6 ya kaw nna, ndai Japan mungdan Tokyo kaw na pru mat wa na re, America de e sa wa na hkrun lam mahkra ntsa hta Karai Kasang Wa makawp maga bau sin ya mi, chyeju hte jahpring tsup ya mi law. Shi myit mang ai tsun shaga ai lam lagaw lahkam htawt shagu, hkawm sa shamu shamawt shagu Karai Kasang chyeju htep hkan nang nna awng padang lam lu la u ga. Shi a ningrum ningtau hte apyaw sha rai nna bai hkrum zup lu ai family reunion Wa Kasang woi shabyin ya mi ngu na kyu hpyi dum ga law. Shi a ningrum ningtau magam bungli gun hpai taw nga ai, de ntsa hta shaman chyeju jaw mi. Shi shakut shaja makan mahkra ntsa hta chyeju lawm nna, awng padang lam byin tai shangun ga kyu hpyi dum ai law. Ya matut na kyu hpyi mayu lam nga gaw, Yangon kaw nga ai hte Malaysia kaw nga ai kahpu kanau ni nga ma ai re, America de sa wa na matu hkyen lajang taw nga lam mahkra hta mung awng padang lam lu la u ga. Shinggyim masha galaw yang byin ai n re, Madu Karai Kasang shabyin yang hte byin ai ngu mana, anhte hkrak sha kam ga ai chyeju hte jahpring tsup ya mi. America kaw nga ai hte, Myitkyina kaw e nga nga ai kuningku dum nta masha yawng hte ntsa hta mung chyeju hte jahpring tsup ya mi law. Karai Kasang hpe nambat langai tsawra let, hkrit hkungga let, tsaw htum Madu Karai Kasang a nga u ga, ngu na jawm shakawn shagrau chye ai asak hkrung lam byin tai u ga, Karai Kasang hpe nambat langai tsawra na, tinang hte seng ai htingbu ni hpe mung tinang hkum hte maren tsawra lu na ngu ai mungga hte tatut hkrang shapraw lu nna, Madu Yesu Hkristu a kaba dik htum ai shangun dat ai magam bungli, nanhte pru sa nna, mungkan ting hpe e kabu gara shiga hkaw tsun dan lu na, sakse hkam dan lu na, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi masum, rai tim langai grai a myit ningsang hta e, hkalup jaw lu na chyeju n-gun atsam Wa Kasang, jaw ya mi, ndai hpe tatut hkrang shapraw lu ni byin tai ga shaman ya mi, du ang ai shara kaw Karai Kasang hpe grau shakawn shagrau nawku daw jau lu la chyeju shabyin ya mi. Dai ni nang gaw chyeju shakawn hpawng hta sa du dep dep ai marai nngai, hpra ntsa hta mung, kadawn ai lam lama mi mung n nga u ga, chyeju hte jahpring tsup ya mi. Madu Karai Kasang Wa a shaman ai chyeju hkam la lu ni rai u ga, Yehowa a shaman ai gaw nga mung nga mai shangun ai dai hta yawn hkyen hpa n lawm ai ngu chyeju dik wa u ga. Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta chyeju shakawn kyu hpyi ap nawng ga law. Amen. Akyu woi awn hpyi ya mu ai, anhte hpung up sara kaba hpe grai chyeju dum sai hku re, ya ndai hkying dan hta e, anhte tsawra hkrum ga ai, anhte sara Nhkum Zau Gun kaw na mungga, grai mungga hpe htawn shalai ya na hku re. Grai chyeju kaba ai, mauhpa chyeju rai nga ai. Masha e hkyen nna byin ai amu kaw Karai Kasang shaman nna chyeju hkam la lam ni nga. N hkyen ai sha a kajawng sha mauhpa chyeju hkam la lam nga. Ndai lam amyu myu rai nga. Rai dai ni kaw na tsawra ai hpung masha ni, ngai kaw na hkawt lawm lawng gaw, nawku daw jau ai lamang, mungga lahkawng hkam la na ngu na gaw, sa yang she sa wa na. Rai tim, Karai Kasang a mauhpa chyeju re ai. Rai majaw lahkawng lang hkam la na, Karai Kasang a mauhpa chyeju gaw kalang lang n dum shami byin wa, grau hkrak ai lam gaw, ndai hku mung byin nga ai. Rai majaw dai ni mung grau hkrak ai lam, byin nga ai lam rai nga ai. Lai wa sai, shata lahkawng daram hta, anhte hta kahpu kanau, kahpu kawa, salang hkaw du, June shata praw kaw sa na re sai nga ai, mahtai lu shani ngai hte hkrum ai. Grai kabu shi mung grai pyaw, ngai mung kabu lawm, rau jahta, akyu akying hpyi, gara kaw rai timung, bai hkrum ga yaw hkau e, ngu na atsawm akyu hpyi na shakram nna, dai hku n-gun jaw hkat rai nna, lai wa sai rai nga. Ya dai ni shi hpe kaja wa shakram ai ahkying ten kaw e, Karai Kasang a mungga hku na mung kalang bai n-gun jaw na ahkying ten bai hkam la, ndai mung laklai ai mauhpa chyeju bai rai nga ai. Re hta e grau nna gaw, ndai kaw e, tsawra ai nu wa hpung masha ni, lang hte lang arau lu arau sha, arau sha Karai Kasang hpe nawku daw jau, ndai ginra kaw, shara shagu kaw, ning hku lam amyu myu hku nna, rau sha hkrum tsup lu ai, dai ni kalang bai hkrum tsup lu ai, grai kabu chyeju dum ai, yawng hkra hpe mung ngwi pyaw nga u ga, ngu nna, shakram ai, grau nna chyeju shakawn ai, mauhpa lam langai gaw, ya hte tup, yup n pyaw sha n mu re ai, rai langai nga. Yup n pyaw sha n mu tsawmra mi chyam jau ai, ya hte ngai lahkawng ya, lai wa sai lahkawng ya kaw ngai ning kaw du ai, tsawm sha yup pyaw wa sai, grau ma tsawm wa sai, shara jan, shi mung grai pyaw, mahkra gaw Karai Kasang a chyeju a majaw rai nga ai. Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai rai jang gaw, shawng nnan e Chyum daw langai hpe e hti na nngai. Mahte a kabu gara laika daw kaba 5 kaji 14 hte e 15 hpe e hti na nngai. Nanhte gaw mungkan ga nhtoi rai nga myit dai. Bum ntsa e de ai mare hpe shinggang lu na n rai. Pyengdin hpe shatu nhtawm, mung npu e tawn da ai gaw kadai n galaw yu ai. Pyengdin shadun hta tawn da nna, dai gaw nta e nga nga ai ni nlang hte hpe jahtoi ya mu ai. Ndai Chyum daw hta lakap nna me e, grau nna gaw anhte kahpu kawa rai nga ai, salang hkaw du hpe mung n-gun jaw mayu hku rai nga ai, mungga ga baw hku nna me e, htoi leng ai ninghtoi tai nga u, ngu hku re ai. Rai jang gaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe nan hpan ai kaw nna, mungkan ga hpe daw jau na matu, ninghtoi tai na matu, ahkaw ahkang gaw yawng hkra hpe jaw da chyalu re nga ai, daw jau na matu ahkaw ahkang jaw da. Rai timung, ndai shinggyim masha ni mahkra hpe ntsa lam yu shaloi gaw, nkau ni gaw loi mi, ya anhte ninghtoi wan pu hpe e yu shaloi mung, nkau ni gaw loi mi htoi ai. Nkau mi hpe gaw atsit hte kayawp kau ai, ahtoi hte kayawp kau ai, chyang ai hte mut ai hte kayawp kau na loi mi sha htoi. Wan pu nkau ni gaw kaba na yawng hkra hpe jahtoi ai, grai tsaw kaw tawn da na jahtoi. Nkau ni gaw kachyi sha htoi. Amyu myu re. Re gaw Karai Kasang a mungga Yesu Hkristu hpe lu la ai ni gaw, grau leng ai mungkan a ninghtoi tai na matu, Karai Kasang gaw hkawhkang bai jaw ai. Re ai majaw, Yesu Hkristu gaw tsun ai, nanhte gaw mungkan ga ninghtoi rai nga ai. Htoi hpan hkai gaw rai, rai timung, grau leng ai. Re ai majaw, ndai Chyum daw ga grau tsun ai ta ngu shaw, bum ntsa e de ai mare hpe shinggang lu na n rai. Yesu Hkristu hpe e lu la ai asak hkrung lam hpe madu wa gaw, bum ntsa kaw de da ai mare hte bung nga ai, yawng e mu mada lu ai. Dai kaw e Yesu Hkristu jaw da ai hkawhkang gaw ninghtoi tai na matu bai rai nga ai. Grau tsaw ai bum ntsa kaw e shadun ai ninghtoi gaw yawng hkra hpe e ninghtoi shatai nga ai. Kadai mung shinggang n lu ai, kaba ai ninghtoi rai nga ai. Kahpu kawa, salang hkaw tu, Myen mung kaw nga ai shaloi, ramma kaw e law law shang lawm ai, ninghtoi tai nga. Japan mung nang kaw du nga ai shaloi, nawku hpung n ginhka ai, nawku jawng n ginhka ai, uhpung uhpawng n ginhka ai, shi lu ai atsam hte ninghtoi tai nga ai. Grau na gaw dai ni anhte TKBC a matu shi law law daw jau ai, n-gun lu ai, shi lu ai ninghtoi hte manaw manang ni hpe hpung nawku hpung masha ni shada da Karai Kasang a mying ningsang hta e ninghtoi tai nna daw jau ai. Kadai mung n lu shinggang ai da, ndai ninghtoi hpe rai nga ai. Shi daw jau re ai majaw, nang hkum daw jau yaw, nang ndai tingse shi grau nna daw jau, tingse dum let e daw jau, hkum dum ngu na kadai mung n lu pat hkum ai. Shi chye nga, shi daw jau mayu nga, dai hte shang lawm nga ai, ninghtoi tai nga ai. Anhte yawng hkra mung Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hta e, ndai shi daw jau shang lawm ai hku na, anhte kaga ni yawng hkra shang lawm ai hku nna, ninghtoi jawm tai a majaw, nawku daw jau lam hta kabu hpa, pyaw hpa, Karai Kasang hte matut mahkai lam hta grai namchyim rawng ai, manu dan ai, hkungga tai wa ai. Anhte yawng hkra ninghtoi tai ai lam rai nga ai. Re gaw Madu Yesu Hkristu hpe e manoi nna, shi hpe e tawn da na gaw de da ai ninghtoi sak hkrung lam gaw, bum ntsa kaw de da ai ninghtoi sak hkrung lam hte bung ai re ai majaw, kaga ni law law mung dai hpe e pat shingdang ai lam, shinggang lu ai lam n nga ai. Re ai majaw da, moi kaw na dai ni du hkra Yesu Hkristu tsun ai, pyengdin hpe shatu nhtawm e, mung kata kaw e, shinggang ai byam-bu kata kaw e, dunghkum kata kaw e, ndai saboi kata kaw e, bang da kaw ya du hkra n nga ga yu ai. Yesu dai hpe tsun ai. Hpang de galoi mung n nga na re yaw, nga na Yesu ndai hpe n tsun ai, ndai gaw. Dai ni du hkra gaw, wan pyengdin hpe shatu na me e, kata de e, mung kata de bang da gaw, n nga ga ai, n nga yu ga ai. Dai re ai. Kahpu kawa, salang hkaw tu a sak hkrung lam kaw, dai ni anhte hpung masha ni langai hkrai a sak hkrung lam kaw, Karai Kasang jaw da ai ninghtoi hpe shatu na me e, mung kata kaw, Sinai shara kaw, shingran gaw, kadai mu kata kaw, ninghtoi ndai pyengdin hpe shatu na tawn da na gaw, kadai mung n galaw yu ga na re ai. Matut nna mung n galaw ai ni tai ra nga ga ai. Kahpu kawa myit tsun sai hte maren, pyengdin tai nga, shi lu ai hku na me daw jau nga, matut nna mung ndai hpe daw jau ra nga ai. Dai rai nga ai. Tinang lu ai atsam hpe e, ka-up da gaw, makoi da gaw, kyem da gaw, kadai n nga nga ai. Ya du hkra gaw n nga yu ai da, ninghtoi hpe e, dai hku ip da gaw n nga ai. Re ai majaw, chyum mungga kaw e Karai Kasang gaw, joi 10, joi 5, joi 4 garan da ya, joi 10 lu wa Karai Kasang hpe chyeju shakawn na me e, dai hpe hpaga yumga ga, dai hpe amyat lu hkra galaw, Karai Kasang grau pyi shaman ya ai. Joi 5 lu wa dai hte maren, dai hpe e mayat maya wa hkra, grau law htam wa hkra galaw ai. Chyoi mi lu wa hpa ta, n makoi da ai. Karai Kasang ra ai ni, n ra ai, ndai rai. Re ai majaw jahtum wa hpa ta ngu shi gaw, chyoi mi lu wa na, makoi da hpe pyi naw, la kau nna, Htawra chyoi shi lu wa, chyoi shi amyat lu, mi Karai Kasang chyoi shi lu jaw da sai, chyoi shi ma amyat tam da sai, chyoi hkun lu, ya dai n lu wa kaw na mung, n law wa kaw na mung, shi hpe la nna bai jaw dat u. Hpa baw e tsun mayu ta? Dai ni anhte Karai Kasang anhte hpe jaw da ai chyeju kumhpa hpe n jai lang nna, tinang na tinang ip da gaw da, na yang e mat wa na ra ai. Dai ni anhte English ga grai sharin ga, Japan sa na matu, Japan ga law law sharin ga. N lang ai a majaw, Japan ga gaw ning gaw lang ai majaw, grau grau chye wa. English ga nkau nau n lang ai ni lawm na re ai, kangwi ngwi malap wa ai, ndai rai nga ai. Karai Kasang gaw chyoi shi jaw da, Myen mung kaw nga ai Japan ga daram n chye. Ning kaw nga ai shaga ai, grau sharin la ai, shaga ai, grau sharin la ai, grau jai lang ai, grau grau chye nna grau grau law wa ai. N jai lang ai rai jang e, mat wa nna, jahtum gaw mi yat lu kachyi pyi naw, yawng mat mat wa nga ai. Karai Kasang yawng hkra hpe chyeju kumhpa jaw da ai. Nhtoi tai na matu jaw da ai. Dai hpe e jai lang nna, grau law hkra, grau law hkra masha law law hpe daw jau, tinang mung grau bai lu re shaloi gaw, Karai Kasang mung grau grau bai shaman ya ai. Kahpu kawa, salang hkawt du, Japan e shi hkrai sha du wa ai. Law wa sai, ningrum ningtau jan, Htawra kaw la nga ai. Kashu kasha mung grai naw lu na re ai. Nawku hpung hpe ya na hta grau lu daw jau na re ai. Amyu sha lam hta ya na hta grau lu daw jau na re ai. Hpa majaw, Karai Kasang jaw da ai atsam hpe e jai lang ai a majaw, akyu jashawn ai a majaw, masha law law a matu mai kaja lam hta jai lang ai a majaw, law htam wa nga ai. Pyengdin shadun hta tawn da nna dai gaw, nta e nga nga ai ni nlang hte hpe jahtoi ya mu ai. Pyengdin shadun ai lam nga nga ai. Dai ni chyawm gaw, kahpu kawa hkaw du hpe e pyengdin shadun ai shara gaw htawt wa nga ai. Dai re. Ninghtoi gaw ndai ninghtoi sha rai nga, shadun ai shara gaw htawt wa nga ai. Myen mung gaw htoi lai wa sai, Myen mung gaw shadun ai shaloi, Japan mungdan gaw bai du ai, Japan mungdan gaw htoi nga, htoi lai wa sai. Ya America mungdan gaw bai htoi na re ai. Pyengdin shadun ai hta tawn da nna, shadun ai shara gaw, tsaw ai shara gaw, shadun ai shara dai ni anhte ning kaw e yawng hkra gaw daw jau ai lam, shadun ai shara amyu myu rai nga. Hpu kawa hkaw du sha n re, anhte amyu myu. Myit ja sakse hkam ai anhte kanau kana, sarama lu lu mun, Karai Kasang shadun ai pyengdin, shadun ai shara amyu myu re. Australia kaw e, Myen mung kaw e, amyu ting hpe daw jau ai shara kaw e shadun hkrum ai. Karai Kasang hpe nawku daw jau na shara kaw shadun hkrum ai. Dai shadun hkrum ai shara kaw atsawm sha dung na me e ninghtoi tai ai. Dai ni anhte ning kaw e lam amyu myu rai nga ai. Tingse dum ai hku nna, jak chyum ai hku nna, video camera chyum ai, nang hpungtau la seng, video hpungtau wa me, video wa me kayat ra i. Hpungtau n galaw kaw na, dai ni hpungtau galaw du hkra video ha kayat ai le, hpa ra ma? Ren ra. Shi ndai kayat ai Karai Kasang shadun ai atsam jaw hpe jai lang ai majaw, masha kadi nawku jawng n lu sa ai ni mung, ndai mungdan kaw n nga ai ni mung, ndai mungga hpe madat na hpa baw rai, n-gun lu ai. Yawng a matu ninghtoi tai ya, dai rai nga ai. Mai kaja lam re. Nkau ni daw jau ai manam hkalum ai hku nna, malu masha daw jau ai hku nna, daw jau nga, ninghtoi tai nga ai. Rai timung, ndai shadun ai shara gaw myit tsun sai n rai, shadun ai shara gaw htawt wa nga ai. Dai ni anhte langai hkrai asak hkrung lam kaw pyi law, laning hte laning n bung ai, jai lang ai shara, shadun ai shara htawt nga ai. Anhte na, hpungtau tu awng, maning gaw hpung ningbaw rai nga. Ya hte ning gaw hpung kawng si zuphpawng kaw na gaw dat ai. Dai ning ya na ladaw kaw gaw shi gaw manam hkalum lit hkam, shadun ai shara htawt wa. Rai timung, kabu gara hte e bai htoi ai, dai re ai. Karai Kasang a mai kaja lam kaw anhte yawng hkra gaw, kabu gara shara hku na me e, tinang a pyengdin shadun hta e dung na me e, htoi tu nga ai. Kahpu kawa, salang hkaw du, pyengdin shadun ai shara htawt na re, nau n na jang, America kaw bai htoi sa re ai shi. Dai kaw matut na htoi na re ai. Dai htoi lam gaw hpa baw ta, ntsa kaw, grau tsaw ai shara kaw, tawn da hte bung ai. Grau tsaw kaw re majaw, myit ai ni chyum mungga wa tsun ai, bum ntsa e de da ai mare hpe shingkang lu na n rai. Tsaw ai shara kaw shadun da na, anhte hpe ninghtoi tai na ahkang jaw da, kadai mung anhte hpe n lu shingkang ai. Kadai wa gaw kade ram grau htoi na, kadai wa gaw kade ram grau tsaw kaw shadun da na ngu gaw, Karai Kasang a yaw shada ai lam hte, anhte a manoi manap ap nawng daw jau ai Karai Kasang a myit anhte mungga kaw na hte maren, Karai Kasang a masing masa kaw anhte hkan sa na ap nawng daw jau myit masin hta hkan na, Karai Kasang jai lang ai kaw anhte gaw htoi tu na re ai. Kadai wa gaw grau tsaw kaw re ai majaw, grau tingnyang kaw htoi ai majaw, htawra chyinghka kaw htoi ai majaw, shadun da pyengdin hpe tsun nga. Tingnyang kaw shadun htoi na matu shadun ai, pyengdin shadun kaw htoi ai majaw, shi gaw grau hkyik hkam nga, dai mung n rai nga ai. Htawra lam kaw e shadun ai, pyengdin shadun kaw dun na, dung na htoi ai majaw, shi gaw grit nem nga, dai mung n rai nga ai. Karai Kasang jaw ai atsam kaw e, Karai Kasang kaw e galoi mung tinang ang ai kaw htoi nna, ninghtoi hkum tai nga jang, anhte makau grup yin mahkra gaw pyaw ai, simsa ai, galu kaba ai ninghtoi tai ai. Re ai majaw, dai ni anhte gaw shadun ai shara gaw myit tsun ai hpa, galai shai chye nga ai. Galai shai chye nga. Kaning re kaw mi galai shai tim, anhte gaw dung ai shara kaw htoi na matu, Karai Kasang gaw atsam jaw ai, lit ma jaw da ai, grau ma htoi shangun na rai nga ai. Rai jang gaw, ya dai ni anhte kahpu kawa hkaw du, Japan mungdan kaw nna America sa wa sa na, Japan mungdan kaw e bungli shachyut ra, aten shachyut ra, America mungdan du jang gaw, hpa mung n ra sa na i? Myit hkyi lit li ai lam, myit pu ba na lam, hpa n nga sa na i? Dai hku gaw n rai nga ai. Karai Kasang a jai lam, lam makawp maga lam amyu myu nga, shinggyim masha. Hkam la ai chyeju myit tsun ai, mauhpa chyeju n hkyen da ai lam ni law law byin wa, mauhpa chyeju ni hkam la, dai rai nga. Rai timung, masha re ai majaw, myit anhte hpung woi wa mungga kaw tsun ai, wenyi gaw alet nga ai, hkumhkrang chyawm gaw gawng kya nga ai. Ndai hkumhkrang anhte a myit masin hku nna myit pu ba ai lam, myit hkyi lit li na lam, myit sawn ai shaloi myit chyip mat nga ai lam ni amyu myu nga wa na re ai. Nga yang nga na, n nga yang n nga na, lama nga wa timung, myit mada shara n lu ni rai nga ga ta? N rai nga ai. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 121, 121 lang na Shakawn Kungdawn. 1, ngai gaw bum lang de mada yu na nngai, ngai hpe karum na gaw kanang na pru na a ta? 2, lamu hte aga hpe hpan tawn da ai Yehowa kaw na ngai hpe karum ai lam pru wa ai. 3, shi gaw na a lagaw hpe kahtawt kashawt shangun na n rai, nang hpe bau sin ai wa gaw yup wa ai n rai. Yu mu, Israela hpe bau sin ai wa gaw yup nga yup pyaw ai wa n rai. Shawng kaw hkawm wa shaloi, dinghku hkrun lam hta kalang lang hkawm na shaloi, pat pat nga ai zawn re ai, dingbai dingna lam ni byin wa chye ai. Shakawn Kungdawn sara wa tsun ai rai nga, bum lang hpe mada yu nga nngai, ngai hpe karum na kanang na pru wa na ta? Tsun mayu gaw, myit hkyi lit li lam lama mi nga yang nga na, shawng gaw bum kaba pat yawm htum gaw ngai atsam dat ra sai, dai rai nga. Shawng kaw e, htawra maga e shingran mu na matu, hpa baw galaw na ngu hpe e, shingran apra pra n mu ai ten ni law law nga wa na, ndai rai nga. Ngai hpe karum na, kanang na pru wa na ta? Dai. Yak hkak ai lam, jam rawt jam wai lam pru wa shaloi, shakawn kungdawn sha wa gaw, ndai lam mahkra hpe hpan da, ngai hpe hpan da ai bumlang hkaraw mahkra hpe hpan da, Yehowa kaw nna chyu sha, ngai hpe karum na lam pru wa nga ai. Yehowa bau sin ai makawp maga shi a karum madi shadaw ai lam a majaw, ngai htawt ai lagaw lahkam shagu gaw kashawt na n rai, lagaw ahtu lu na n rai, hkawm ai, htawt sit ai, myit mang ai lam mahkra gaw, ninghtoi asan sha Karai Kasang ngai hpe e bau sin makawp maga na re ai. Nye a atsam hte hkrai n rai, nye a bawnu myit mang ai lam hte hkrai sha n rai, Karai Kasang kaw nna nye a myit mang ai lam, ngai htawt sit na lagaw lahkam mahkra hpe e makawp maga bau sin ya na re ai. Kahpu kawa salang hkaw du a shawng lam kaw e, Karai Kasang galoi mung ninghtoi tai ya nga ai, galoi mung makawp maga nga ai. Shinggyim masha myit mang ai hku na, hkumhkrang hku na, yak hkak jam jau wa nga ai shaloi, ngai hpe karum ai wa Yehowa rai nga ai. Yehowa hpe shaga yang, shi htan nna sai la na rai nga ai. Re ai shaloi anhte shawng lam hta galoi mung Karai Kasang kaw nna pawn ba ai, bau sin ai, makawp maga chyeju gaw, tutnawng e angang nga na rai nga ai. Htoi leng ai ninghtoi tai nga ga, gara shara kaw du timung, grau nna leng ai ninghtoi tai lu na matu, Karai Kasang kaw e manoi manat na atsam hpe hpyi la let hkawm sa shaloi, htawt ai, sit ai, myit mang ai lam mahkra gaw, galoi mung Karai Kasang a chyeju hte rau rai nga na rai nga ai, ngu na mungga hte e kadun ai hku na n-gun jaw re ai, yawng hkra hpe grai chyeju kaba sai law. Ndai zawn rai nna, shatsam mungga htawn shalai ya mu ai, anhte tsawra hkum ga ai sara Nhkum Zau Gun hpe grai chyeju dum sai hku re, ya ndai hkying ten hta e gaw, anhte a TKBC hpung ningbaw rai nga ai, anhte salang hpungtau Lahpai Htoi Naw kaw na chyeju dum shatsam ga hpe tsun shalai ya na hku rai law. Grai chyeju kaba sai. Shawng nnan, anhte tsawra hkungga ai kahpu kawa, salang hkaw du, America de sa ma wa sa na, nga na shi nawku hpung gaw kyu hpyi la mayu nga, ngai hpe tsun ai shaloi, dai ten hta ngai myit hta n pyaw mat ai, n pyaw ngu gaw, nawku hpung gaw ndaram hkra ap nawng taw ai masha langai rai mat sa na, ngu na myit hta hkam sha hku re. Rai timung, chyum mungga hpe atsawm hpa bai myit yu yang, ni hta grau ai shara kaw, salang hkaw du hpe Karai Kasang jai lang hkyen nga ai, ngu hpe bai myit dum awai la shaloi, ngai hku na kabu lu hku re. Tsawra hkungga ai kahpu kawa salang hkaw du hpe chyeju dum ga tsun mayu hta, anhte TKBC kaw nang n nan du wa shaloi kaw na, anhte wora ga nawku htung nawku nang nawku daw jau nga kaw na ngai dum ai. Nawku hpung a magam bungli hta n dut n dang ang ai shara kaw na shi ja ja gun hpai lai wa ai, ndai hpe galoi mung malap n lu ai, chyeju dum ai lam hpe, nawku hpung ting a gawng malai hku nna tsun shana mayu hku ai. Nang galaw lai wa ai, nang ap nawng lai wa ai, na a salawat, na a shingni, na a magam bungli ni gaw, anhte hpung masha ni galoi mung myit dum nga na sai, ngu tsun yu nngai. Matut na, langai mi salang hkaw du hpe tawngban yu nngai nga ai, dai gaw hpa ta nga yang, ngai music hpaw naw galaw nga ten, shi ngai hpe ngai sa jahkrum ai. Shi a masing shi shingran hpe ngai hpe tsun dan ai, ndai gaw, anhte nawku hpung gaw mahkawn shakawn ai gaw, ndai madung sumpyi lam gaw, band hte, drum hte rai na, galaw ga hkau naw na shi ngai hpe sa jahkrum ai. Rai timung, nye na htam hta ndai hpe n lu shabyin lai wa ai, grai tawngban ai hku re. Rai timung, gade n na ten gaw, nang shingran da ai magam bungli ndai ni yet kabyin wa na re, ngu na tsun shana mayu nngai. Jahtum hta shatsam ga tsun mayu hta, ya gade n na jang America de sa wa sa na re majaw gaw, du ai shara kaw, anhte ngai hte ngai kyu hpyi myit dum, TKBC hpe mung galoi mung dum nga let, shada kyu hpyi myit dum hkat let, du ai shara kaw grau nna, Karai Kasang a nhtoi, jahtoi, shakut sha gun hpai sa wa ga, ngu nna shatsam ga tsun let, hpung dum dat nngai law, chyeju kaba sai. Anhte a hpungning paw wa hku na, chyeju dum ga shatsam ga hpe tsun wa ya majaw, grai chyeju kaba sai hku re. Ndai hkying ten hta e gaw, anhte tsawra hkrum ga ai, anhte a salang, Sandawng Hkaw Du kaw na, ndai shakram ga hpe tsun na hku re law. Yawng shawng nnan Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re. Ngai ndai buga hpung kaw nnan du wa kaw na, dai ni ya, dai ni na nhtoi du hkra, ndai buga hpung kaw atsawm sha shang lawm lu ai, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai sha n ga na, ndai lamang hpe atsawm sha rai na, lamang hku na woi galaw ya ai hpung ningbaw hte hpung masha ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Ngai hku na chyeju dum yu lam hta, ndai ngai Japan sa wa na, Japan kaw nga le, America sa wa na lam hte seng na, ndai tan rung kaw ngai shang ai ten kaw ngai n chye n kaw de i, grai yak hkak ai lam hta ngai hpe ndai America kaw nga shanhte kata kaw gara hku nga ra ngu shi law ni hte seng na, ndai ka ra amyu myu hpe i shanhte ni ka shangun ai. Dai ngai mung, dai ram bai English ga bai n hkru rai nga ngai na, ndai process atsawm rai na, 2000 ram jaga htu mat wa i, anhte na sara kaba lazup taw hkawng, myit galu galang rai na i, myit alawm rai na, kabu gara rai na, karum ya hpe mu grai kabu le i, myit ga a grai chyeju ma grai dum ai hku re. Ngai hku na chyawm hpa chyeju nu htang tim grai kabu ai hku re. Tsawra myit grai madun ai i, ndai hpe yawng grai n-gun lu hku re. Ndai buga hpung, hpung masha ni hte mung ya dai ni du hkra atsawm rai na tsawra myit grai lu hkam la ai ngu na, yawng hte mung kanawn masum atsawm sha pyaw pyaw rai na ya dai ni du hkra kanawn masum lu wa majaw myit kata kaja nan, sa wa na rai timung kaja wa, grai i myit gaw galoi mung shang lawm daw re majaw gaw, galoi mung myit gaw kabu daw na galoi mung shang lawm ai buga hpung re majaw, tinang buga hpung zawn rai na, myit gaw galoi mung hkam la hku re, ra wa, ra kaji ra kaba nga tim galoi mung matut mahkai marit, ra mai byin ai ra shang lawm karum na re galoi mung ngai gara de du hkawm tim, nye buga hpung langai zawn rai na ngai galoi mung myit gaw nga na re, nga na galoi mung nga na ngai dai hpe mung galoi mung, buga hpung masha ni hte rau rai na galoi mung myit gaw dum nga na nngai, dai hpe mung tsun yu ai. Ngu na ngai myit gaw amyu myi n pyaw ai langai gaw nga ai, daga gaw n re nga ngai, ngai hkam la ai lam shut yang gaw shut na re, shut na re ngu hkam la, ngai Malaysia kaw wa hkungran rai na wa yang ngai naw kyu hpyi na hku na lang lang hte ngai lang mi jaw re yang ngai hkam la gaw ngai langai sha re yang gaw bai, nau manu na kun ngu i, n htuk na kun ngu di ngai gaw, gaw hkungran sai re majaw, nang gaw bai kyu hpyi ngai hkrai re yang gaw bai mau mau re yang gaw, nau wa, nau bai, amyu myi ra ra re na kun, amyu myu bai myit yu le. Yang gaw ngai dai hku rai na, ngai n lu galaw dat ai gaw galoi mung, rai tim galaw mayu gaw kaja nga gaw hkungran ai ba naw, nang anhte buga hpung gaw hkungran mayu rai nga, hpung masha ni yawng hte i hpa rai timung, alum ala rai na, dai hku rai na galaw mayu rai timung, ndai lam hpe mung, hkungran ai lam mung n lu galaw, kyu hpyi lam mung, atsawm n lu galaw kau dat ai hpe mung, myit gaw galaw mayu tim ngai na hkam la lam shut yang shut na re ngu di, yawng hpe mung tawngban mayu hku re, yawng hpe grai chyeju dum ai lam, ya sa wa lam mung yup mang zawn gaw rai nga, sa wa lam n myit mada galaw da lam mi sara, anhte sara gun tsun ai zawn, jang da lam n nga rai tim, Karai Kasang chyeju grai kaba ngu hpe, mauhpa chyeju hpe grai tsun n jang, hkam la lu hku re yawng mung, grai chyeju dum ai lam hpe ndai ram mi shanat mayu hku re, grai chyeju kaba sai. Ngu yang mung, lusha kaji kajaw lajang da i, n mu tim yawng rai na, jawm lu hkam la na, jawm sha rai na, hkam la na he wa ga, ngu yawng hpe jin mayu hku re law, grai chyeju kaba sai. Ndai zawn rai na, anhte buga hpung masha ni hpe kraw madai nsen hte shakram wa ai, anhte na tsawra hkrum ga ai, salang Sandawng Hkaw Du hpe grai chyeju dum sai hku re. Ya, ndai hkying dan hta e gaw, anhte special song hpe anhte jawm hkawn ngut ai hpang, anhte hpunggup sara kaba kaw na, anhte kyu hpyi shaman ya na hku re. Dai kyu hpyi shaman ya ngut ai hte kalang ta, malu masha matu gaw, anhte na hpungtau, salang Labya Tu Awng kaw na kyu hpyi ya na hku re, anhte matut mai ndai lam ni hpe galaw mat na re hku na, ndai kaw na shana mayu hku re law. Anhte manaw manang rai nga ai, salang Santawng Hkaw Du hku na, ya na sa hte TEC kaw mi, ndai praise and worship music lam hta, guitar hku na shang lawm ai hku re, dai chyeju kaba sai hku re. Matut na dai ni gaw, shi hku na, grau grau nna, galu kaba na lam de sa wa na re majaw, Karai Kasang shi hpe grau na shaman ya u ga, God bless you ngu ai hpe, jawm shaga ai hku re. And now may the Lord bless you and keep you. May the Lord lift up his countenance upon you and give you peace now and forevermore. Amen. Anhte n bra sha, dai ni anhte a salang, Sandang Hkaw Du, anhte hpyi shakram ai hte, jaw sha ai ndai chyeju malu masha matu, Karai Kasang kaw yawng shawng chyeju shakawn ga. Mauhpa wa, hpaji daw ai daru magam hte hpring tsup ai sumsing lamu na, Wa Karai Kasang e, mungkan ga na hpaji chye ai ni, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe 50 ning laman e, mungkan ga na mat mat na amyu ngu nna shanhte tsun da ai rai timung, Wa Karai Kasang e, nang Wa Karai Kasang a asak hkrung ai mungga nhtoi, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni kaw du shang wa nna, dai ni bumring karing karang kaw nna, Wa Karai Kasang e, mungkan hta hkyik hkam la ai ndai Japan mungdan de, America de, Australia, sinpraw sinna, dingdung dingda, chyam bra hkra rai nna, nang Wa Karai Kasang anhte hpe shadu nna, nang Wa Karai Kasang a mungga nhtoi hkum tai shangun na matu, nang Wa du shangun ai majaw, chyeju kaba ai re. Dai hta grau nna, nang Wa Karai Kasang tsawra nna, nang Wa lata la ai ndai salang Hkaw Du, shi mung Japan mungdan du nna, Wa Karai Kasang e, ya, mauhpa magam bungli nang Wa shachyen sha ya ai hte maren, dai du wa na pru pru hta, Wa Karai Kasang e, America de nga ai she ningrum ningtau rai nga ai maran, lupu nga ai de sa du nna, Wa Karai Kasang e, sha na kun dinghku arau de lu na, nga lu na, hkawhkang hpe nang Wa jaw ya majaw chyeju kaba ai. Wa Karai Kasang e, nang Wa Karai Kasang a magam bungli shachyen sha ai lam gaw, anhte n-gup n-gau n-ga hte tsun n ma, shakawn n ma, shinglet hte tsun dan n ma rai nga ai Wa Karai Kasang e, dai hte maren, nang Wa tsawra ai, nang Wa lata la ai ndai salang Hkaw Du mung, Wa Karai Kasang e, nang Wa Karai Kasang kaw na hkam la ai mauhpa chyeju ni shi hkaw nna, shakawn n ma, tsun n ma, tsun dan n ma rai nga ai. Dai hte maren, shi a kabu gara ai chyeju dum ai lam, nang Wa Karai Kasang hpe shakawn ai, kungdawn nga ai hte a, myit n dik lu ai hte a, n ga ya anhte Dukyu Jinghpaw Wunpawng buga hkalup nawku hpung sagu masha ni hpung wen hte arau rai nna, chyeju shakawn ai hte shi kabu gara myit dum, chyeju shakawn mayu hta dai ni shi hkaw nna, gup gau ga hte a n rai, ndai malu masha hte mung yawng hpe kabu gara daw jau let chyeju shakawn nga ai lam re. Ndai zawn rai shi a daw jaw daw ya mayu ai myit masin hpe nang Wa shaman chyeju jaw ya rit. Grau grau na dam mada ai kaba ai nang Wa sasana magam bungli hta mung, nang Wa Karai Kasang shi hpe matut nna jai lang akyu shawn ya rit. Rai nna, dai ni ndai chyeju lusha hpe anhte hkam la ai shaloi, Wa Karai Kasang e, anhte a hkumhkrang hta yawm mat ai n-gun nsam nnan, chyeju ningnan jaw ya nna, Wa Karai Kasang e, nang Wa sasana magam bungli hta mung grau nna gun hpai shakut shaja lu ai n-gun nsam nnan, chyeju nnan jaw bang ya rit. Ndai chyeju lusha ni hpe anhte hta lu hta sha ai shaloi, lu shut sha shut n byin ga, ndai galaw daw jaw nga ai ta mu magam bungli mahkra hta mung, nang Wa Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit, ngu ndai. Nang Wa jaw ya ai chyeju malu masha ni hpe, Madu Yesu Hkristu a mying nsang hta anhte arau sha, myit hkrum ai, mang rum ai hte, chyeju shakawn akyu ara hpyi let, arau hajawm hkam la na ga ai, hpan wa Madu Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Yawng rawt nna jawm